สำนักงานอำเภอพบพระปิดชั่วคราว raws li hnub vas thib 26 lub 5 hlis ntuj xyoo 2564 nuav, สำนักงานทะเบียนอำเภอพบพระ puab kuj tau tshaaj tawm tuaj has tas puab หยุดชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ 26 moog txug rua vas thib 31 lub 5 hlis ntuj xyoo 2564 nuav. Yog vim le caag puab txhua xa le ปิดชั่วคราว tub yeej vim yog has tas raws li hnub vas thib 18 lub 5 hlis ntuj xyoo 2564 nuav, muaj ib tug pej xeem kws nwg nyob rua nraag lub npaaj Vaj Les Nuav, nwg tau tuaj tiv tos งานทะเบียน rua huv อำเภอพบพระ ua rua taam sim nuav สำนักงานอำเภอพบพระ puab taab tom muaj ความเสี่ยง has tas xyov puas muaj tuab neeg kis mob los yog le caag. Tub vim yog has tas tom qaab nuav vas thib 21 lub 5 hlis ntuj xyoo 2564, muaj ib tug tuab neeg nyob rua nraag npaaj Vaj Les Nuav nwg tau kis kaab mob Covid 19 lawm, ua rua taam sim nuav los yog lub sij hawm nuav puab lub zog npaaj Vaj Les Nuav nwg tub tau tsaug kaw lawm, tuab neeg tsaug kam tua coob coob leej le lawm. เพื่อการควบคุมโรค tes สำนักงานอำเภอพบพระ puab txhua xa le has tas thov kaw ตั้งแต่วันที่ 26 moog txug rua vas thib 31 lub 5 hlis ntuj xyoo 2564 nuav. Hos has txug cov tuab neeg kws yuav moog tiv tos งานทะเบียน tes puab kuj muaj cov ละเว้น los yog puab ua rua เฉพาะ cov tuab neeg kws nwg muaj ความเร่งด่วน kws yuav moog tiv tos rua งานทะเบียน xws le has tas cov tuab neeg kws moog แจ้งเกิด, cov tuab neeg kws moog แจ้งตัว, cov tuab neeg kws moog แจ้งขอบัตรใหม่ los yog cov tuab neeg kws moog แจ้งบัตรสูญหาย. Tab sis cov nuav mas puab kuj yuav พิจารณาเป็นกรณีกรณี moog hab xwb nuav, tsis yog has tas txhua txhua leej txhua tug yuav moog tau. Tes kuj vaam hab ca sab has tas peb tsoom kwv tij Moob yog mej tau nov xov xwm lawm nuav, kuj yog tsis muaj ความจำเป็น tes txhob txawm moog tog rua lub sij hawm nwg เป็นปกติ me ntsis me ntsis rua tsev, peb maam le moog tiv tos ประสานงาน. Hos yog leej twg kws muaj ความเร่งด่วน yuav tsum moog xwb xwb le no los mej kuj txhob moog coob coob, es maam maam moog, moog tsawg tsawg xwb, es sim moog tiv tos ประสานงาน seb puab yuav has le caag. Tab sis raws le สำนักงานทะเบียนอำเภอพบพระ puab tau tshaaj tawm tuaj tes puab yeej has tas งดเว้นงานทะเบียนทุกชนิด los yog tsis ua งานทะเบียนทุกชนิด le lawm. Ua เฉพาะ tej qhov yaam kws nwg จำเป็น tag tag kws puab ua tau xwb. No es kuv kuj thov tshaaj tawm le nuav rua peb tsoom phooj ywg tau nov tau paub. Tom qaab nuav vaam hab ca sab tas mej yuav noj qaab nyob zoo.